J'ai bien fait d'arrêter de lire pour écouter ça, moi. J'adore les mythes. Hein? Les mythes. Hey Coco, c'est l'heure de l'apéro. Michel, toujours un glaçon, hein? Ah oui, bien sûr. Regardez-moi Zizi. T'arrives, t'es là presque à poil, donc j'ai fait le premier truc qui venait à l'esprit pour faire diversion. Mais bon, voilà, donc Michel, toujours un garçon, c'est ça?